bae tafler-awr nae, aqduimaf tiqdov-aer dzawgeuf lar ma lawr. Yornav-euq zir nar nawmaf gaqhaw maqlor-eq, ngaqshaq nae bimyoeq-anr nae uqma lafkhoer smq dan smq ni jawr-eu garkawv nawmaf gaq-anr ma laq. Yornav ngaq nar aqsur ghaq nga laer aernar, aqyawf nar Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Miqyaer ghaqkhaer ghaqzaq pyeuf-awr nae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Lawr nar aqyawf-euq daefzir aqjox yoer nga laer aqduimaf haw-awr nae tiqdov-aer dzawgeuf maqlor-eq. Yornav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 nae 3 lafkhoer lawr. Smr nae oeq keuvni gar lor-eu taq nga le. Jarlif yawmanr aerkhawf ni ngar smq deuq yawnyir taer gui ma. Aqmirtaer-euq aqli Yornav jawrgar Sanqpaq Miqyaer-euq dawq heulof-aer keuvle-euq mae. Huiqdui dui-eu Nirnaqbeq meuq-anr ir-awr, nawmaf iqbax nav duidui-eu mae laer aernaeq ir-awq. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq arnavni maqtsaq maqdawr-eu gar khawf ngar siqduq luf ma. Aerkhawf, Yornav-aq, Sanqpaq Miqyaer maqmawr gar caevbyov-euq laer yawqpaw yawq irghae-euq mae. Yurbeq meuq-anr aqyawf ir-awr, saqbir mirkhanq-anr ir-eu laer ghaeluf-eu sanrbaq tiq lar irpuq-eu mae. Aqyawf sanrbaq ziq poeq bif-awr, sanrbaq khoertav gar mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer dziqler-awr, Sanqpaq Miqyaer maqmawr gar caevbyov-eu laer irghae-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq Yornav-anr bae keuvle-aq, Yornav-aq nar Miqyaer gar mr yaq ma le. Nar Miqyaer gar mr yaq jir ni mirtsaq-aer aqjox-aer jawq nar, yawqha-euq nuinoeq nuima khawf ni tiq ghaq tir ghaq maqdur le nga le. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf nar hmq yaw maqngeur mirnae le. Tsawrhaqzaq nar, saqlaq deuq taer maqngeur, tsawrhaqzaq khawf ni tiq ghaq tir ghaq khawf maqdur le. Nar, heugar Miqyaer gar mr yaq Yornav-eu ghaq khawf ni aqyawf mirtsaq-aer yur nga yaeq ni dawq. Miqyaer aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Nirnaqve meuq-anr bae ir-awr nae, nawr guiqlanq dawq khoergar maeqnaeq ir-awq. Binoeq pov binoeq par gharduq aqyawfmaf-anr bae aernaeq ir-awq. Aqyawfmaf nae iqbax mr-eu jeq maqmuiq-eu jeq ngar hawmawr-eu ma. Aqyawfmaf noeqpov noeqpar-awq laer nawr aernaeq ir-awq laer, Miqyaer nae Yornav-anr bae aernaeq. Nar Yornav aqjeq janr-eu jeq ir mae laq? Uqshoe Jarlif gui-eu ir mae laq? Maqir-aq le. Aqyawf nga nar Miqyaer-anr bae caev yaf-awr nae, maqngeur-eu meuq-anr tiq meuq-anr bae ir-aer nar, maqngeur-eu meuq-anr bae caevbyov-ir ngaq yawf nar, lavlawq dziq-awr nae, aqjeq mirnae nga laer taf nar, lafov pawdzer nymr siqnya bae-eu aqjeq mirnae aqyawf maqir nga. Aqjeq mirnae maqir mawf nga. Meuq heu meuq lafkhoer nae aqyawf sanrbaq-euq dziq-anr nae yawqmeuq yawq-anr bae lawr caevbyov-euq jeq. Aqdir mar mar-aer nar, Miqyaer gar mr yaq nar, Miqyaer dawq narhaq-awr nae, Miqyaer-anr nae janr-awq laer aer-eu jeq bae janr-eu gharduq, Miqyaer-euq zaq Miqyaer-euq gar mr yaq laer daeqdar taq. Aerkhawf ni, aqyawf maqnarhaq ni yawqpaw yawq yawqmeuq yawq-anr bae caevbyov-eu. Nirnaqve meuq-anr bae ir-awr nae nawr Miqyaer guiqlanq dawq maeq ir-awq. Iqbax khoer binoeq pov binoeq par-awq laer aer-eu heu nar, คำสั่ง lawr, nawr mr ir-awq de laer aernaeq-eu jeq. Aerkhawf ni Yornav turlar-awr nae, Taqlaqcir laer kur-eu meuq heu meuq-anr bae caevbyov khoer-aq, tiv Miqyaer-anr bae caev yaf. Nyiq, aqyawf gar mr-eu jeq ความรับผิดชอบ aqyawf maqmr ni yawqpaw yawq irbyov gharduq, aqyawf lawq-anr bae dziqler-awr nae irbyov mae. Yornav-eu ghaq khawf ni, aqyawf Miqyaer aerdawq maqnar. Iqnan aqduimaf jir ni ghawqmya pov Miqyaer nae aerdawq maqnar. Miqyaer tiqjeq janr-aer nar tiqjeq janr, Miqyaer tiqgar ir-aer nar tiqgar ir. Ngeur mae laq? Miqyaer uqduq tanqnymr bae le-aer nar, aqgeu deuq ir. Ircuf laf-ir le. Miqyaer uqduq tanqnymr bae lar-aer nar, aqgeu deuq ir mawf nya aqduimaf-anr bae. Aqgeu jeq nya uqduq tanqnymr bae maqbi larni geu taeq lar-eu jeq ngaeq-awr saer. Naef siqdaq bu jur jur aqjox lar naef siqdaq-eu mawr. Khoer paw le ma laq, bi khof paw laq. Heugar nae can tsaev can tsaev le nga laer baqler baqler-awr mawr lawr. Heugar ya le iqnan laer aerkhawf ni, khoer paw maqya jov-aer maqsiq, hawqnyoer ya mr-aer maqsiq mae nga laer. Saeqpar ma. Aqgeu jeq nya laer uqduq tanqnymr bae maqbi larni geu taeq lar. Aqsur aqjox siq. Meuq-eu bae irka, dawqdae gha-ir-eu, mrmyanq shar-ir-eu, ngaqshaq ka-ir-eu, ngaqshaq nyaef-ir-eu, ngaqder duq-ir-eu, arjir beu-ir-eu, aqgeu geu jeq ghawqmya jeq naeq-eu, aqduimaf-anr bae uqduq tanqnymr maqbi lar-ni geu taef. Maqngeur nar yuf yar yuf-eu yawlmr lmr laer yawgav gav yaq-anr maqngeur lawr-iq maqtmr neur ni maqle mawf ni, aqnymr jeq nar yuf-ar ma laer yuf nae maernmr byaerdzae nar tser laf dzaeq-ir nga laer par le-awq cawq hawdoer lar nga laer ngeur mr-awq hawdoer-a nae kar-aq maqle yuf-aq maqdzaeq nya laer yuf yaf nga laer maqle nar cawq maqmawr lar laer noeq. Nar teumirnae ghawqmya jeq-eu baqdanae aqduimaf-anr bae Miqyaer-euq pawdzer mr-awq laer aer gar nae maqmr ni maqle ni maqcan ni aqduimaf khawf ni heulof-aer janrnya mae le. Nar, aqyawf maqnarhaq ni yawqpaw yawq caev-euq taf nar, sarpaq-awr dziq-awr nae yawqpaw yawq ir laer ghae tiqjawr Miqyaer jaqlaer laer ma bibaw-awr aqyawf ni Miqyaer jaqlaer laer ma bibaw lar-awr nae lawqghoer coq-ir gaqnuiq paq pyeuflar-awr nae lafkhoer paw jav mrmyanq yawkhanr deuq dawqtawvluf yurdov yurdov-aer larghov-awr dzae puq jir baf puq jir lawqmawq-eu deuq yawsanr deuq yawqghaq navluf shirgar guvlar taq ngae, Yornav lafov pawdzer yufkhav taq nae jawr-eu. Yornav gar Miqyaer guiqlanq dawqmaeq-eu, aqgar Miqyaer gar bi laer caev-eu laf lawr. Nar, heugar lawq-euq yawsanr deuq irkanr nae ngaeqnaeq-aer laf or laer, nawr-aq, aqcawq shir keuvlar ngae keuv, aqcawq teunav nar sanqsaq deuv ngae keuvni, aqjox-aer teugar yufkhav taq nae jawrle laer kur-ir laf-eu Yornav. Hawsher yawf-ir dawq, Miqyaer-anr bae caev yaf-eu aqjeq pyeuflar laer aqyawf siqnya Miqyaer-anr bae nuima paer-eu yufkhav taq-awr nae shir keuvle-euq maqnoeq ni heugar par jawr-a. Nar, aqjox ghae khawf ni maqnaqler-eu baqda mirnae aqyawfmaf aqjox janr ngaq laer aernar, caftsaq lafngaq naq laer bibeuq ngaq lor-eq. Aqsurghaq nae laeq-eu baqda mirnae garkawv khawf bipyeuf-ar ngaq laer, heulof jav ngaq yawfmaf khoer nae aryamq maqghoe nar-aer ma. Aqsurghaq banq-eu baqda mirnae garkawv khawf pyeuflar ngaq laer-euq bibeuq ngaq nar, beuv of-awr nae lor-eq aqgeu aqlaeq nga laer. Aqsurghaq beuq-eu khawf ni tiq ghaq maqlaeq-a jeq. Yornav beuq ler nya laer-aq, Yornav-anr ghaqlar-eu jeq ma lor-eq. Yornav ghaq-anr bae tav laer tsaqler ngaq. Aqyawf nga laer ghaq tmq nga laer. Nar teu baqda mirnae, teugar lawq-eu lafkhoer jawr-eu deuq narhaq naeq ngaq lor-eq. Yornav-awr laer, nawr aqgeu jeq mrbanq-anr nae can-aq jeq tsawrhaq aqgeu deuq nae oe nawr teu laer narhaq naeq ni tiqjawr, Yornav beuq-a dzeur-eu mirnae jaqmyawf maqpar mawf nya nga yawqjir ni lor-eq. Nar yawf aqjox-aer naeq nga laer aer taf nar, ngar nar Yurdav tsawrjeuq le laer, Miqyaer mq hawr mir bae-euq Miqyaer bae uqduq tanq-eu tsawrhaq le laer. Nymq-mr ngar Miqyaer aerdawq maqnar ni, Miqyaer tiqpaw ir-aer nar tiqpaw ir laer can-eu baqda mirnae, garkawv gar pyeuflar jaqlaer baw maqaer, heu dawqtawvluf ngaq-euq baqda nae pyeuflar taef mae laer aernaeq-eu. Heulof-aer aernaeq-eu taf nar, khoerdeuq aqjox-aer narhaq nga aernar, tov mawr-aq, ngamaf nawq-anr bae aqjox yajanr la laer. Nar Yornav yawr yawf aernaeq-eu, ngaq-anr nyiq-awr, tale larghov teugar lor-eq, iqmalavshav larghov tanrtsaev khof nar, teugar bae jaqlaer baw baw jav teu maqpar baw mae, naqler mae laer aernaeq ngaq-eu deuq bae. Aerkhawf ni, khoerdeuq dzaekuf peuq mae-aq, maqdzaekuf peuq ngaq-eu deuq jeq. Maqdzaekuf ni par kawv kawv deuv mae jir lor-eq, aqjox janr nae bi naq-aer paq mae. Aqyawfmaf laejae laejae-ir cuf khoer bi naqler, jaqlaer bi naqler gar keuvni aqjox janr paq laer laejae luf mae tiqjawr. Ngaeq-aer ngaeq-aer par bawlar jeq nar, uqsoe nar jeq. Uqsoe-aq bawlar nga laer dawqmaeq cawq cawq-aer cavtsaq laf nya maqsiq laer. Cavtsaq laf nya maqsiq. Nymr pov nga laer, jawr-eu maqjawr nya, yawf maqyawf nya ni, ngaeq-aer ngaeq-aer par khavlar-eu baqda mirnae, aqyawfmaf aqjox janr paq laer aer taq nar, guiqler-awr nae, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar ngaq lor-eq, deuq jir ni Miqyaer jan tsawrhaq maqngeur gar nae, Miqyaer-or laer, ngamaf jir shir keuvlar nya laer. Teumirnae ngamaf nae mr-eu jeq-eu ngamaf-anr iqbax taqbi taflar laer. Aqyawf Miqyaer-anr bae deuq shar-awr nae, Yornav ghaq baf-awr larkawv-anr bae dzaekuf-eu baf-awr maqghae nya mirnae shir jir keuvlar mirnae, Yornav ghaq baf-awr nae larkawv-anr bae dzaekuf-eu. Heulof dzaekuf ghae taf nar, larkawv aqdir mar mar jaqlaer baw khoer dawqtawvluf naqler jir-aq. Aqjeq mirnae aernar, Yornav aqyawf aqdir mar mar Miqyaer dawq maqnar ni, Miqyaer aerdawq leur leur nae can-awr nae Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mirnae, heughaq nyaef-anr nae larkawv-anr bae dzaekuf-eu ngae tiqjawr, iqmalavshav larkawv khoer tav laer naqler nar, khoerdeuq jir ni aqdir mar mar Miqyaer par jan-a jeq uvlar nae lor-eq. Nar aqyawfmaf sanqpaq lar uvca laer nya, jeqzaq saef-awr nae Miqyaer-anr bae lawrnaeq-eu jeq, heugar dzeur-ir-eu deuq lawr. Dzeur-ir-eu deuq Miqyaer-anr bae uvlar-awr nae Miqyaer-euq ghaq huiq-eu tiq ghaq nga nae, aqyawf nae aer-eu mr nga laer siqnya baqda mirnae, jeqzaq saef-awr nae Miqyaer-anr bae lawrnaeq jeq. Hawsher-eu, Miqyaer gar mr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq tiq ghaq, ngar yawqjawr navluf ngaeq ma le. Aqcawq nae jawr-eu taf nar, aqcawq-anr bae guiqlanq bipyeuf lawq. Aqcawq dawqpae jawr-eu taf nar, aqcawq laqkhaq bi caer lawq, nuisar of-eu jeq bi za lawq laer yawqjawr navluf ngaeq ma. Aerkhawf ni Yornav aqyawf mr nga laer aer taf nar, aqyawf nae lawq-anr mir-eu mirnae, lawq-anr dziq-eu tsawrhaq dawqtawvluf uicuiv maqngeur nar, shirjir-eu keuvlar shawq naeq bi dawq lor. Teumirnae aqcawq-anr bae guiqlanq maqpyeuf-eu taef maqngeur-eu, aqcawq-anr bae iqbax taf-eu tiqjeq, muir-eu tiqjeq par pyeuf-ir nya nga. Jawrlaeq-eu taf nar le, jawrduq jawrgar maqtsaq gar jawrlaeq-eu taf nar, guiqlanq pyeuf-eu maqngeur, guir par lanq-ir nya nga le, maqmuiq-eu jeq khoer par lanq-ir. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq heulof-aer maqya ghae paq-aer, Miqyaer aer-eu dawq narhaq-awr nae, Miqyaer aer-eu dawq narhaq-awr Miqyaer aer nae mr-awq laer aer-eu deuq mr-awq, sar-eu deuq sar-eu taf nar, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf-a. Aqyawf Miqyaer aer-eu dawq maqnarhaq-eu baqda mirnae, aqcawq-anr bae luf-eu saer-eu jeq, shir-eu jeq keuvle paq-aer ngae jeq pyeuf-a maqnga. Aerkhawf ni garkawv maqjaer siq-eu yawr, lavbawr-anr bae dzae kuf-aer taf nar, Miqyaer-euq ngaqshaq shaqma tiq mawr khaernaeq-awr nae, ngaqshaq shaqma tiq mawr khaernaeq-awr nae, Yornav-anr bae bimif anrlar-eu gar ngaqshaq tiq mawr le, gar ngaqshaq tiq mawr jawr. Yornav lavbawr-anr bae gapuf-aer taf nar, ngaqshaq shaqma tiq mawr khaernaeq-awr nae, aqmae maqnga taq-ar lof-eu jeq nar nae Yornav gapuf-eu gar lor-eq. Ga-anr ghae taf nar, aqmae-anr bae ga-anr nae tiqpov taef tiq taef, pav ma maqsiq, pav lo ma maqsiq, pav tsaqlaq-anr maqsiq lor-eq. Pav tsaqlaq-anr lof-aer maqpar taef-aer paq-aer ma, pav lo ma paq, pav wa ma lor-eq, pav wa, pav wa nar yawhuiq mirnae. Aerkhawf ni tser lafkhoer nar aqgeu jeq ngaqshaq laer maqgeu taq. Aerkhawf ni ngaqshaq shaqma tiq mawr aernaeq-awr nae, Yornav-anr bae bimif anrlar-euq jeq, bidzaq laer boftaq maqnga, bimif anr-eu. Aqcawq-aq mawrdo yawtir mirnae lawr, ngaqshaq shaqma lof-aer jawr lof-aer huiq jawr ma le. Aqgar uqduq tiq mr lof-aer huiq-eu jawr ma ngaqshaq, aqduimaf maqmawr haw naeq maqngeur lof-a. Tale lavbawr mae. Nar aqyawf beu haqmae maqnga taq taef mir-aer, Yornav beu le-anr sawle nga-aer gar mqmaq lafkhoer ma. Mqmaq lafkhoer le-anr nar maqshir-a saef-a. Smq nan smq mir, mqmaq lafkhoer ngaqshaq mqmaq lafkhoer, Miqyaer ngaqshaq tiq mawr ghoe nae Yornav mqmaq lafkhoer bimif anr taq-awr nae, mqmaq lafkhoer jawr ngae tiqjawr, aqyawf aqgeu jeq janr nga aernar, guiqlanq shar-eu mae. Aqyawf guiqlanq shar nar yawhuiq nyiq yawnyir tiq nae tser lafkhoer-eu gar keuvni, aqyawf Miqyaer-anr bae guiqlanq shar. Aqyawf nae shar-eu dawq guiqlanq shar-eu dawq yawmuiq maeq-aer ghawqmya nar yawtuv tuv laer smq kawv lafkhoer taef ngaeqkeuv maqghae. Aqyawf mqmaq lafkhoer jawr taq-awr nae guiqlanq shar, nawmaf aqgeu deuq jawr nae guiqlanq shar haw le. Uqduq tiq jawr nae guiqlanq shar, irkanr jawr nae guiqlanq shar, yamr ngae guiqlanq shar, ircuf duidui jawr ngae guiqlanq shar le-awr nga mae. Tiqghaq-awr nar mqmaq jawr jawr ngae guiqlanq shar, tiqghaq-awr nar lo ghawq-awr nae can ngae, lo heu jir nae can ngae guiqlanq shar, aqgeu deuq shar haw siq, ngaq nae ngaeq-eu taef-aer. Aerkhawf ni Yornav lof-aer ngaqshaq ghawqma ur nae-aq, tiqghaq maqshar-awq. Ghawqma bae anr taq-awr nae ircuf aqyawf-anr tanqpyuq lar nya jeq. Ngaqshaq-eu aqjeq saflar-aer tale khoer aqyawf uqduq bae manr dzanq lar nya jeq. Aqyawf shaqdawq-eu lof shoer shir gar mae. Shir-eu jawrduq-anr bae jawrluf-anr nae guiqlanq shar ma. Aqyawf heulof-aer guiqlanq shar taq. Heunar Yornav sanqbof yawhuiq nyiq lafkhoer aqyawf nae guiqlanq shar taq dawq-anr bae ngaeqkeuv taq. Aqyawf aqjox shar nga aernar, aqyawf shir-eu jawrduq-anr bae jawr taq-awr nae, nawq-anr bae guiqlanq shar ma. Nawr-aq ngaq-anr bae shawba nya mae. Aqyawf heulof-aer shar mae, ngaq-anr bae shawba nya. Shir-eu mirkhanq-anr nae gheudov naeq. Shir-eu mirkhanq-anr bae jawr taq-awr nae nawq-anr bae guiqlanq shar ma. Aqyawf heulof-aer Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf guiqlanq shar-eu nar nuijan khoer lafkhoer, noeqtmq jeq jav lafkhoer, Miqyaer ngaq-anr bae cawba naeq mae laer siqnya lafkhoer, aqyawf guiqlanq shar mae. Miqyaer ngaq-anr bae cawba naeqlaf mae, ngar jan. Miqyaer ngaq-anr bae cawba nya mae, ngar jan. Aqduimaf-anr sharnoeq lawnmr-aq, ngaqshaq ghawqma lafkhoer anr-ir-aq noeqtmq jeq jav paq-aer nga. Noeqtmq jeq jav paq-aer maqnga. Aqyawf kaqpawr-aer gar mr paq lawr aqduimaf-anr bae bishir-eu gharduq maqjawr nya paq lor-eq, Miqyaer nae cawba naeq-eu lawr. Aqduimaf-anr sharnoeq lawnmr-aq shir paq-aer ghae mae. Aerkhawf ni, aqyawf khoergar bae jawr taq-awr nae noeqtmq jeq jav, aqyawf nae guiqlanq shar-eu dawq, ngar jan, ngar nawq lafkhoer noeqtmq, nawr ngaq-anr bae cawba naeq, aqyawf heulof-aer shar-eu. Aqjeq mirnae, aqdawq ma mirnan khof lor-eq, ngaqmaf lof dziq-awr nae bi gaq kaq maeq-eu mae jeq, ngar yawqjawr nav ja ja caq ma mirnan ma jawr ja naeq jeq, nawq-euq lo lo ma yawmuiq nga-aer mirnae, ngar tsawrhaq bi gaq kaq nae dawq-anr-aer lo ma kaq-aer naeq le, aqjeq par pyeuflar laer nar, yawqjawr nav ja naeq. Aqdawq ma lof dziq nae gaq kaq naeq le, ngar irkeuv taf nar ngaq nuima lafkhoer noeq-eu te. Yufma ma lof bipyeuf Miqyaer-eu laer sar-eu, tiq-aer nar bidzeur lawr, noeqlar nar tiqjeq maqngeur lof bighae naeqlaf. Nar miqjeq tiqjeq, iqnan nae lawr-iq bif lar taef, nymq mr nae bimuiq lar naeq laer, ngaq nuima lafkhoer, guv-awq guv lawr-iq ghawqmya jeq tiq-aer taef pyeuflar yaq mirnae, garma paev gaqdawr haw nae garma yuf mirnae, irkeuv nae uqduq par nyaef taef-aer nar siq byan par nae, iqnan par taef-aer nar guv laer-iq guv mirnae, lordziq-ir taq khawf ni, myaqler myaqler ghae mawf-eu. Aerkhawf ni nar irkeuv nae danqsaq yufma ma lof bipyeuf nae, maqngeur nar iqnan nae tiq-aer taef bidzeur naeqlaf laer noeq lof-aer ghae, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Iqnan keuvni aqduimaf nae jawrluf-eu tiqjeq maqpyeuf ni jawr. Maqngeur lawr nar aqkuir aqlaf gar khaeq-eu uqduq gar jawr, maqngeur lawr shir-eu nar, nar maqshir tiqjir noeqshaq tiqbyan ngaq jeq ni ghae. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoernae nan ngae nae, ngar uqcif paw ghoflar ngae nae, Miqyaer ngaq-anr bae nuisar-eu jeq bifnaeq laf-awr, yufma ma-euq lof-aer, marmar ni yufma ma-euq lof-aer, khoernae mirnae tiqjeq maqngeur lawr yufkhav nya-a jeq mirnae aernar, aqyawf Irsaqleq tiqjeq maqghae nga laer beular khoernae nan nae ghoflar ma laer aqyawf-aer, aerkhawf ni mawq-awr duv aqkaq nae tiqmir bijawr naeq maqngeur lawr-aq, khoernae nan nae ghofler ma laer teuv-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer tiqjeq maqngeur lof-aer bidzeur naeqlaf lafkhoer, heu Miqyaer guiqlanq bae jawrgar nae jaceuq ma. Ngar teumirnae aqduimaf nae guiqlanq shar-eu dawq lawr, Miqyaer khawf ni narhaq naeqlaf-awr nae, jan lafkhoer, noeqtmq lafkhoer aqduimaf shar-eu ma. Miqyaer aqduimaf nae shar-eu dawq bae narhaq. Teumirnae ngar Yornav nae guiqlanq shar-eu dawq bae haw ngae, aqyawf khoer-aq, daef-eu hawr shir-eu khoer-aq, Miqyaer aqlaf lafkhoer jav nga laer, aqyawf nuijan khoertav ni taq coer-eu lafkhoer anr nae, ngaqshaq-euq ma lafkhoer jawr nae guiqlanq shar-eu laf laer siqlar mae nae ir dawq. Aqyawf nuijan-anr lafkhoer, noeqtmq lafkhoer, nawr ngaq-anr bae cawba nya mae, shir-eu mirkhanq-anr nae gheudov nya-eu nawr tiq ghaq taef mae laer, aqyawf heulof-aer noeqtmq jeq anr-eu baqda mirnae, aqyawf maqshir ni dzeur nya. Aqyawf guiqlanq shar-eu aqjeq-anr shar nga aernar, Miqyaer-euq huiq-eu manr-eu baoq anr-eu cawba nya-eu jeq-anr bae lawr-iq, aqyawf noeqkeuv-awr nae, Miqyaer nae khaer-awr nae bimif-anr lar-euq ngaqshaq pyeuf-eu mirnae, bidaef-eu bishir-eu khoer-aq, Miqyaer lafkhoer jav-eu shir-awr awqsaef, saq tsaevler nae shir-awq geuf nya, kaqpawr nae nyiq myanr nae shir-awq geuf nya, maqngeur nar kali larghov-anr cae pyaeq dzae nae bishir-awq geuf nya, shir-eu garma ghawqmya khanrdanr mae-eu. Aerkhawf dzeur-ir garma khoer-aq, Miqyaer tiq khanrdanr mae, aqyawf gharduq. Miqyaer nae bidzeur-ir lof-aer dzer, Miqyaer nae maqbidzeur-ir lof-aer yashir-eu lafkhoer jawr-eu taef. Aerkhawf ni aqyawf nuijan anr-eu lafkhoer, nuima keuv lafkhoer, noeqtmq jeq jav lafkhoer, aqyawf guiqlanq khoerlof-aer shar-euq baqda mirnae, Miqyaer aqyawf nae shar-eu dawq narhaq-awr, smq nan dzeur nar, ngaqshaq nymr-awr gardzer gartaw le-awr nae, mirtsaq yawgui gui-aer gar bimyaeq taef laer ngaq jae-eu mirtsaq yawgui gui-aer gar bimyaeq taq-aer ngaq-eu, heu nar myaeq dzae lar arbar pyeuf nga, lavbaw nae dovlar-awr nae, mirtsaq bae guiqcawq ni jav gar bae myaeq dzae naeqlar taq. Aqyawf nae guiqlanq shar-eu dawq Miqyaer narhaq bifnaeq, aqyawf-anr aryamq bifnaeq-eu baqda mirnae myaeq dzae naeqlar. Ok, garkawv maqjir-eu siq nar le, myaeq dzae nar maqjir-eu siq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae haer-eu jeq khoer aqyawf maqmr ir-eu baqda mirnae. Teumirnae Miqyaer nyiq pov tiqpov aqyawf tiqlof-aer par aernaeq-eu, Yawnav-or, nawr turlar nae yawkawr kawrma-aer Nirnaqveq meuq-anr bae le-awr nae maeqnaeq ir-awq. Aqyawfmaf binoeq pov binoeq par gharduq nawr maeqnaeq ir-awq laer aernaeq-eu. Khoertaf nar Yawnav turlar-awr nae, nymr pov aqyawf meuq yawr maqpar ir bae-eu, Miqyaer nae le-awq laer aer-eu meuq-anr aqyawf le-eu mae. Aqyawf lekeuv taf nar, Nirnaqveq meuq heu nar yawhuiq-eu caer naeq-eu dawq. Garma can-eu taf nar lor-eq, garma can-eu taf nar, heupaw nae nuirma gaqhaeq nae dovhaeq paw lor can heu smq nan ya can de. Tsawrhaq nar tiqsaer ni muir ghaq dzaeq ni jawr ma lor-eq, meuq-eu meuq lafkhoer garma smq nan can-eu mirtsaq pyeuf-eu. Aerkhawf ni, aqyawf armyav nan can laf laer taf nar, tiqnan can laf laer, tiqnan can nar can jir maqnga de. Tiqnan garma can, nyiqnan garma khoer maqle-a siq. Tiqnan garma can taf nar, aqyawf dawq aqyawf ngaeqnaeq-ir ngaq laer aer taf nar, อีก 40 วัน เมืองนี้จะถูกคว่ำ 40 nan nar, nawmaf meuq-aq, saerpov bipov taef laer maeq-ir taef-a le. 40 nan nar, nawmaf meuq-aq, saerpov bipov mae le laer, yashir mae laer aer-awq ma. 10 nan ngar parya daef mae nawmaf laer aermawf-eu aqyawf nar le. Miqyaer-eu nae aer naeq-awr nae, nawmaf noeqpov noeqpar-eu de, Miqyaer yawmuiq-aer jan de, yawzeu baw de, iqbax taqmr de laer bimaeq-ir laer bi le ngaq Miqyaer nga laer. Aerkhawf Yornav smq nan can jeq-anr tiqnan taer can-awr, dawq yawmuiq ngae jeq-anr maqngae, 40 nan nar parya daef mae nawmaf laer aer taq-aer ngaq-eu, nuima paer paer lawr-eu, heugar shirgar nae dzeur-eu. Teumirnae aqyawf nae gar mr gar mawr nar, marngar-aer nga le, yawmuiq muiq-aer maqmr keuv. Smq nan can jeq tiqnan can-awr, Miqyaer guiqlanq dawq yawmuiq muiq mae jeq maqmaeq ni, 40 nan ngar parya daef nawmaf yashir jir mae Miqyaer aer-eu laer, ngaq aer nae nawmaf-anr bi aernaeq lar-aer, 40 nan hawtaq-awq laer bi puiv saef jir nawmaf parya daef mae laer, heulof maeqnaeq nga-eu, aqyawf-anr maqbi diq maqgar nga siq lawr, aqgar Yornav-eu la. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq siqnya mawf-eu, meuq-eu meuq lor-eq, Yornav heumyav dawq taer ngaeqlar gaq-anr aqyawfmaf naqbawr gaq-anr ler-awr nae, aqyawfmaf Yornav nae ngaeq-euq dawq-anr bae narhaq nga. Meuq-eu lafkhoer jawr-eu dawqtawvluf hawr nae sanqpaq ghaq jir ni narhaq jeq. Sanqpaq ghaq jir ni narhaq-eu baqda mirnae aqyawf คำสั่ง bifnaeq le nga lor-eq. Or, aqyuif aqnyir deuq laer 40 nan ngar parya daef mae jer de laer, Miqyaer gar mr-eu yaq tiq ghaq maeqmaeq-aer can-eu nawmaf narhaq-eu jeq mae. Maqngeur nar aqduimaf ghaq tiq ghaq maqpar daef ni yashir jir mae. Teu baqda mirnae aqduimaf jeqzaq maqaer, tsawrhaq maqaer, yawqghaq navluf gaqsawq-eu paerkhanq dmr naeq-eu, paerkhanq laejae-awr nae gaqsawq lawr, aqduimaf-anr nae caer khof bor pi-eu tiqjeq jav mae lor-eq. Khoerlof-aer gaqsawq-oer dmdav-awr nae jawr-awq. Haqlaer tsar tawvdav-awq. Hawdzanq ircuf taqdawr, noeqpov noeqpar-eu jeq janr-awq laer, sanqpaq nae aqyawfmaf-anr bae aer-eu, jeqzaq-anr khawf ni gaqsawq paer-eu bidawr-awr, ircuf bidawr hawq bidzaq ni dzanq-a le. Khoer-aq guijeq gharduq nga aertaq nar, ngamaf maqpar mr ma de laer, ngamaf maqpar janr ma de, noeqpov noeqpar ma de laer aer-eu jeq duq nga. Hawdzanq-eu maqaer, aqyawfmaf haqlaer tsar tawvdav-eu maqaer, ngar noeqpov noeqpar ma de, ngar shir-eu tsaq mir-a. Aerkhawf ngar iqbax pyaeqnaeq laf laer aer-eu arbar khoernae ba aryamq maqkhoer nar aqyawfmaf dawqluf janr. Nar teu baqda mirnae iqnan khawf ni aqduimaf tiqjawr nar daefzir lafkhoer teule ngae, aqduimaf hawdzanq-anr nae guiqlanq sar nae, naeq tae dov-ir ngae, aqduimaf guiqlanq sar nae maqdov-ir nar hawdzanq-anr nae guiqlanq sar nae. Hawdzanq nar, aqgeu jeq-aer maqbae nar, garkawv kawv bae aryaer yaw-aer mar-aer taq ma laer, ngar yawmuiq ngae Miqyaer guiqlanq sar ma laer arbar bi khawf mawrlar gharduq pyeuf-eu. Mirnan nan, ngar maeqja bi kaq-eu kaq nar, daqmoq arngeur gar lof mae le. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq paeq aqcan tsaev laer ghae baqda mirnae, nar lo deuq jir maqbi tsaev ni bi naq ler-euq paqma 25 nav tiqbyan ni gardzer jawr taq nae lof-eu, lo garma maqbi dov mirnae, lo keu lar-awq, lo keu tae-anr aqkuiq irdov aqkuiq-awq tae tsaev lor-eq, lo maqaer, lo keu maqaer, yawmuir paq bi naq shir jir-awr nae mirtsaq sanqpaq-eu zaqdeuq lardzae gar lawr, daqmoq lo nyiq mawr smq mawr lardzae-aer nae mirtsaq, aqyawfmaf lar-eu laer noeq deuq lardzae, khoerdeuq lar dzeur-eu taf nar, lawqpae yaba lo can tae, daqmoq lo can tae laer ghae nae maqngeur nar maqle tsaev nya. Iqnan aqduimaf taq-aer tsawrhaq nar, sanqpaq paeq-anr bae, aryaer yaw-aer mar-aer taqgeuf-awr, yawzeu yaw-aer mar-aer baw naeq mae. Cantsaev lar-eu taf nar, aqkuiq deuq maqbi dov baftaeq taq-aer bijawr laer khaerlar mae lor-eq, juqguv tiqnan mae. Heu nar sanqpaq nae aer-eu dawq-anr bae, gaqler narhaq-eu yawzeu baw jeq pyeuf-a. Teumirnae meuq heu meuq lafkhoer jir ni, aqyawfmaf sanqpaq nae aer-eu dawq narhaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf yawqghaq navluf noeqpov noeqpar-eu jeq, gar keulof ghae jeq mr-awr, paerkhanq maqdm ni, gaqsawq paer geur dm, hawq maqdzaq ni, ircuf maqdawr ni, haqlaer tsar tawvdav tawvdav, aqyawfmaf nae mr-eu jeq maqmuiq-eu jeq iqbax deuq-anr nae maqmr ni noeqpov noeqpar-awq laer, aqyuif deuq nae aernaeq-eu lof-aer aqyawfmaf mrcaw-eu mae. Hawr nae Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq bi keuvle nya paq-aer guiqlanq shar-awq laer, aqyawfmaf heulof-aer aqkawq bifnaeq nae bi mr ngae tiqjawr, aqyawfmaf mrcaw-euq baqda mirnae, yawnyir smr, yawhuiq smr, yawnyir tser lafkhoer yawgar mae boftaq lawr. Miqyaer aqyawfmaf-anr bae myavnae khawf ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqdir mar mar noeqpov noeqpar mr-euq baqda mirnae, Miqyaer nuinoeq noeqpov par-awr nae, aqyawfmaf-anr bae saef ma, lavcawv ma laer noeq khawf maq lavcawv ni, nuima khoer parlar-euq jeq. Aqyawfmaf-anr bae yarhaq maqdav ni nuima khoer parlar-euq mae. Aqteu mirnae, aqyawfmaf noeqpov noeqpar baqda mirnae, shir par ghae jeq khawf ni maqshir ni dzer-eu nar, maqshir-eu baqda mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae maqsaef baqda mirnae, Yawrnav laqkhaq caer-a laf nuima paer-a laf? Aqyawf nar nuima paer. Yawrnav aqyawf ghae nga laer taf nar, Yawrnav Miqyaer-anr bae nuima paer. Aqyawf Miqyaer-anr bae guiqlanq aqjox shar nga laer aernar lor-eq, aqyawf nuima lafkhoer noeq-eu jeq Miqyaer-anr bae guiqlanq heulof-aer shar. Miqyaer-or laer, ngar nawr ngaq-anr bae haer ngae nae aqjeq mirnae maqle nga laer siqnya ma. Nawr tov ghae-eu mirnae, nawr nuima yawmuiq mirnae, nawr teudeuq-anr gaq-eu mirnae, nawr maqsaef-eu mirnae, ngar nawr maqsaef laer juq nae siqnya paq laer lor-eq. Teumirnae ngar maqdaeq ler le. Yawqpaw yawqhoer baqda mirnae ir ma. Aqyawf heulof-aer Miqyaer-anr bae aernaeq. Aqjeq mar mar nar aqyawf Miqyaer, aqyawf Miqyaer yarhaq bi dar mawf nga le. Khoerdeuq-anr bae, khoerdeuq-anr bae bi lavcawv mawf-eu nuima khoer anr nga. Nar ngar le taf nar ngar maeqler nar noeqpov noeqpar nae Miqyaer-awq maqpar saef-a laer siqnya-eu baqda mirnae ngar, nawq-eu aerdawq maqnar yawqpaw yawqhoer baqda mirnae ir ma. Yawrnav Miqyaer-anr bae heulof-aer aernaeq. Ghawqmya pov aqduimaf khawf tiqkawv bae yaqli deuq laer, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-awq laer gar nae aqduimaf iqbax pyaeqnaeq nae maqpyaeq shir-a. Aqjox durler nga laer aer taf nar, aqbur tiq ghaq khaqmiq sheuqsheuq jawrgar, aqcawq aqdzer-aq nae yufyuf jawrgar, gheu-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar bae gheu ha lar mae. Aqjox ya janr la laer nar, Morseq-eu zanr nar, heulof ghae deuq-aq khaqlo yur nae yabi saef mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nae, nar mar mar ni bisaef taf nar Morseq-eu zir maqngeur mirnae Lormav-euq dzoeqdzaq mr gar jawr-eu mirnae bisaef nar, yaer aqyawf-anr bae nyaef lar mae. Daqloq aqyawf-anr bae nyaef lar mae. Yeqsur-anr bae bisaef-awq laer aer nae, taq bisaef laer nar Morseq-eu zanr banq ler, bisaef-awq laer nar daqloq tar-anr pofkhanq deuq-anr banq ler. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrganr taelar-eu laer Paqliqsaer deuq aqbur ghaq sheuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-eu, aqjox janr ma Sanqpaq Yeqsur laer aer nae, Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nga laer aer taq, nawmaf lafkhoer iqbax shawr maqanr le laer bi-awq laer aer nae, nawmaf lafkhoer iqbax aqga maqanr le laer bi-awq laer aer nae tiqjawr bipeu mae-a? Maqbipeu-a. Aqjeq mirnae nar, iqbax maqanr ma laer noeq-awr nae bi-eu deuq nar, iqbax maqanr laer gaq ngar Miqyaer ma laer aer-eu pyeuf ma. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaq yawqha navluf iqbax anr Miqyaer maqngeur nar tiqghaq maqshawr baqda mirnae, teumirnae tiqghaq-iq maqbi peuq ni, tsawrkhav tsawrmawq deuq nae tiqghaq tiqghaq nar-eu nar jir-aer of-ir jir-eu mae laer aer. Nar Sanqpaq Yeqsur jir nae aqbur ghaq-aer nae, ngar jir ni nawq-anr bae iqbax maqyur laer, nawr of-ir-awq. Heu taf nar iqbax taqpar mr de laer, aqbur khoerghaq-anr bae aernaeq. Ghawqmya pov Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq nya gar nae, aerkhawf ni iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq nar jeq-aq, iqbax maqpyaeqnaeq mawf-a lor-eq. ฟันต่อฟัน ตาต่อตา ตาต่อตา ฟันต่อฟัน laer nga lor-eq. Myavnuiv cawqcawq myavnuiv, sheuq cawqcawq sheuq, yapar nga jeq. Ngaq sheuq dae ka nar, aqyawf sheuq dae ka khawf, ngaq myavnuiv lavbaef nar, aqyawf myavnuiv jir ni lavbaef. Ngaq mawrner tiq mawr tsanr-eu nar, nyiq mawr bi ghoe bi, nyiq mawr keuv par keuv keuv mawf-eu lor-eq. Iqnan aqduimaf tsawrhaq yawqha heulof ghae-eu jeq deuq ma. Aerkhawf ni Miqyaer nar aqjox aer nga laer, iqbax aqdui ha muir-eu tsawrhaq-anr bae aqjeq janrnaeq-a. Aqdui ha muir-eu tsawrhaq-anr aqjeq janrnaeq-a. Guiqlanq shar-awq. Aqdui ha-anr bae lavcawv mawf-eu tsawrhaq-anr bae iqbax pyaeq guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan Miqyaer nae aqduimaf-anr iqbax pyaeq, aqduimaf iqbax naq duidui mae laq? Aqduimaf iqbax naq mae laq? Arnav naq. Aqduimaf iqbax yawjawf mae laq? Yawf duidui-a, naq duidui-a. Miqyaer aqduimaf iqbax naq-eu yawf-eu gar bae lavsav naeqlaf, cawba naeqlaf, tsiqshawr naeqlaf nya-eu lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni aqdui ha maernmr aqdui ha shawq-eu mrlaeq sharlaeq ngae, aqduimaf jir ni iqbax pyaeqnaeq-a. Aqmeq. Yawrnav meuq meuq lan bi puq dzaq jir mawf mae lor-eq. Khoermirnae maqmaeq-ir mawf. Aqyawf nae maeq-ir mirnae nymrbav noeqpov noeqpar mirnae Miqyaer-anr bae hawsher laer, nawr nuima yawmuiq mir ardanqbae ghae maqsaef laer ma-awr ngar laer Miqyaer-anr bae parpaer naeq. Nar Miqyaer aqyawf-anr bae garkawv tiqkawv bi dzawgeuf gharduq, Yawrnav meuq khoer meuq nae irdov-awr nae, kharsiq jav gar lor-eq, daeqgaq-anr mae, nuirtaq-awr nae nuima paer paer jawr ngae, arbawr tiqbawr bi daef dovlar-euq. Arbawr tiqbawr bi daef dovlar-awr nae aqyawf-anr bae nuismr bi smr lar gharduq bi daef lar. Nar yawf khoer nuitsar lawq-awr nae lawq myaf taq keuv lar khoer, arbawr bawr shur lar-euq mirnae, laqkhaq caer lar-euq mae. Nar laqkhaq caer caer jawrgar uqshawq shawq lar nya laer-aq, Miqyaer nae aqjuq tiq mawr ghoe-awr nae arbawr bawr bi teuv saef lar-euq mae. Arbawr bawr bi teuv saef ghaq-anr nae, arbawr bawr nyoeq-ir ghaq nuitsar dov-a laer, nar nuitsar yawduq par lawq-eu lar. Baq, irtaq nae jawr-a laer arbawr uqmov jawr-a yawf gar nae, arbawr uqmov nymrpav arbawr gui-ir taq-eu le. Aqyawf lafnyir paw jawr nae-euq nuima paer paer jawrgar arbawr bi daef dovlar nar laqkhaq caer lar ghaq-anr paf joq lar ghaq-anr nuitsar maqpar tsar mya laer, uqshawq shawq-awr nya, aqjuq-anr mawr tiq mawr nae bi teuv saef-awr nuitsar dov-awr nya-anr paf kuq-ir jir-awr nae, heugar nuitaq jawr-a le. Aqyawf Miqyaer guiqlanq shar. Or Miqyaer-awr laer, ngar mqpar daef maqmya laer sar nga-iq laer, ngaq zir yawkawr kawr-anr yurkhof le-a laer, ngar mqpar daef-a. Aqyawf heulof-aer guiqlanq shar. Yaqtav-aer nae nuima paer-eu shir mawf nya laer guiqlanq shar. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr nae aqjox aernaeq nga aertaq, hawsher, arbawr teu mawr laer, nawr nae ka-euq arbawr khawf maqngeur gar, nawq nae bi daeflar arbawr khawf maqngeur gar, uqcif tiq mir taef-aer ngaq nae bi daeflar-awr nawq-anr nae shur bi shur lar tiq-aer taef bi shur khawf shir nar, nawq-anr nuima teu navni paer le-eu Ngaq-euq zaqdeuq Mirnavle meuq-eu jawr 12 muir ghaq dzaeq-eu jawrgar ngeur dzaeq nar aqyuif maqgaq la laer aernaeq laf-eu yawqnan-a bae. Arbawr tiq bawr khawf nawr nuima gaq-eu mirnae maqbi shir mawf-eu nuima anr nae keuv. Mirnavle meuq-eu jawr 12 muir ghaq teu ngeur dzaeq, ngar aqyuif janr nae maqgaq laer. Ngar aqyawfmaf ngeur dzaeq maqgaq khaq lor, 12 muir ghaq dzaeq ni jawr. Aqjeq mirnae nar aqyawfmaf aqgeu laf arcar nga laer maqsiq nya jeq, aqgeu laf armar nga laer maqsiq nya. Hawr nae jeqzaq khawf ni ghawqmyani jawr-eu baqda mirnae, ngar aqyawfmaf-anr dzaeq ghawqshaq maqgaq. Miqyaer Yornav-anr bae arbawr heubawr nae aqyawf-anr bae bi dzaw-eu, ngar gaq-eu baqda mirnae nawq-anr le laer aer-eu. Teumirnae aqduimaf ghoer gaq-eu jeq ya anr-a, ghawqshaq gaq-eu jeq yabi anr-a laer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Iqnan arcar laf-anr maqsiq nya tsawrhaq jawrma aqgeu laf arcar laer, armar laf nar heu armar laf laer maqsiq nya aqduimaf jawr-a. Aqlaf nar maqsiq nya teu nar maqjawr maqghae. Aerkhawf iqnan aqjeq mirnae heulof ngaeqkeuv taq nga laer aer taf nar, yawmuiq yawtsaq yawdawr maqmuiq-eu yawcawv aqgeu jeq laer, aqyawfmaf maqbi pav nyani nuima khaqduq ni yawcawv yawlawq yawcawv yawlav lafkhoer daef gar bae ngaeqkeuv taq-eu jeq mae. Teu baqda mirnae aqyawfmaf-anr dzaeq bi ghov siqnya bi dzawgeuf gharduq yamaeq laer aer. Iqnan zaqdeuq khawf ni tiqkawv bae le. Aqyawfmaf nar sheuqghaq yawpyur tiqtaf lof dur taef laer aqcawq heulof-aer mae. Zaq nar sheuqghaq yawpyur tiqtaf lof dur taef mae. Iqnan aqduimaf tsawrkhav deuq aqyawf-anr bae aqgeu jeq ghofnaeq le, aqyawf-anr bae siq-ir aqgeu jeq naeqnaeq le laer aqduimaf lafkhoer ir-eu taef mae. Aermirnae teumirnae zaqdeuq-eu khawf ni yawmuiq muiq-aer gharnaeq, yawmuiq muiq-aer siq-ir yawmuiq jeq naeq aqyawf daefzir lafkhoer, aqyawf-anr bae sanqbof yawmuiq-aer bi dzaw, aqyawf-anr bae Miqyaer yawmuiq muiq-aer bi siq, aqyawf-anr bae cawq yawmuiq muiq-aer bi cawq, aqyawf-anr bae haqdzer-aq yawmuiq muiq-aer bi, aqyawf-anr bae yaqmir-aq yawmuiq muiq-aer bi siq. Aqmeq. Heu aqduimaf-euq nartir, aqduimaf-euq gar zaqdeuq-anr bae maeqdav jeq pyeuf. Hawr nae tiqlof durni, iqnan aqduimaf uqduq tiq-anr bae jawrluf aqyawf nyir deuq yawmuiq jeq, aqdui aqli zir lafkhoer yawmuiq jeq sharpov laer, yawmuiq jeq sharpov, yawmuiq muiq-aer jeq bidov lar-iq, arcar mar maqsiq nya tsawrhaq taqbi pyeuf. Miqyaer lafkhoer nuitsaq nan shir-eu jeq aqgeu jeq laer aqduimaf siqnya-awr nae tiqnan sar tiqnan aqduimaf daefzir huiqlar manrlar, ghoer gaq-eu jeq anr, ghawqshaq gaq-eu jeq cawba jeq anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-iq. Teumirnae iqnan Yornav-euq daefzir-anr bae ghoer nae aqyawf nyir deuq-anr bae lof-aer ghaq bi yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav-eu tiqlof-aer guiqlanq shar.